Uma lima iha suku Mascarenhas, munisípiu Dili, hetan estragus tanba hetan tuda husi grupu deskoñesidu iha loron 25 fulan Dezembru liubá. Iha biban ne'e, delegadu aldeia 03, suku Mascarenhas, Paulo Sarmento Soares da Silva, ba jornalista iha nia knaar fatin Tersa ne'e dehan, sira triste haree akontesimentu ne'ebé mak akontese iha suku refere. Ha'u sente triste tebetebes tanba akontesimentu iha dia 25 kalan, joven barak mak lanu no mós estraga komunidade sira-nia uma barak, no komunidade barak mak triste tanba uma rahun. Nune'e mós uma-na'in Angela Pereira hateten, ema ne'ebé mak tuda uma nia koñese, sidadaun na'in-tolu de'it, seluk mak nia la koñese. Nia dehan akontesimentu ne'e akontese iha oras tuku 7 kalan, iha loron 25, selebrasaun loron boot Natál nian. Nia hakarak rezolve problema hotu tuir lei ne'ebé mak vigora iha rai-laran. Tanba durante ne'e nia nunka halo problema ho sé de'it, maibé derrepente nia uma hetan estragus. Emerenciana Pinto, STL News.